O, duqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longc hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi se jangx jiez gorn yie mbuo maaih mv dien jauv haaix nyauv dien nor, yie mbuo za'naaic cuotv zaih dien nor, tov zuiz mienh muoz yietc zungv oc, tov zuiz mienh muoz yietc zungv. Hiuv duqv gorngv zinh ziangh maaih dauh baav mangc liuz nor, za'gengh aengx buatc daic mingh hnangv naaiv, aengx cingx daaih aengx siang cuotv daaih fai hnangv nor, weic zuqc naaiv ninh nyauv zuqc deix mingh. Naaiv cingx daaih aengx zuqc da'nqaang daaih aengx zoux cuotv nzunc oc. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh. Se bun ndau wuov ih muonz ndau wuov Guei Sen youz fin-saeng dorh saah, bun ziangh hoc meih oc. Tov zuqc mv zeiz oc, fin-saeng aac, ih muonz haaix dauh dorh? Benx wuov muoc naaic oc. Benx wuov Naaiv Waangc Muoc oc, benx Naaiv Waangc Muoc, yie laaic duqv fin-saeng dorh nor. Hnangv nor bun ziangh hoc ndau wuov naaiv oc, naaiv tengx dorh yie mbuo ih muonz. Laengz zingh fin-saeng oc. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc. Zorqv yie yietc zungv mienh lunx mienh fai dongh yietc zungv hnyouv lunx nyei mienh. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv aengx guangc jienv ziangh hoc caux yie mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc norm leiz-baaix buatc mbuo dauh dauh yiem naaiv se longx nyei. Ih hnoi mienh muoz jiu tong caux yie mbuo mborqv nzaangc daaih bun mbuo hiuv gorngv mienh muoz baac longx nyei fai duqv nyei oc. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv yiem naaiv aengx Wuonh Sen mv duqv daaih, mv duqv bieqc daaih caux yie mbuo. Mv baac ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh. Ndaangc mbuo jiez gorn nor, mbuo tov Wuonh Douc fin-saeng dorh mbuo daux gaux liuz mbuo jiez gorn ih muonz oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv nzie ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv, dongh Ziouv nyei naamh nyouz, maiv gunv yiem njiec haaix norm deic-bung, Ziouv goux jienv bun yie mbuo duqv baengh orn jiex daaih. Ih muonz hnangv dingc daaih nyei ziangh hoc yie mbuo dongh biei biaa laanh yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv juangc jienv cuotv dienx taaih. Tov Ziouv meih ganh ziux goux yaac zipv naaiv norm ziangh hoc. Tov Ziouv meih ganh ceix en zingh nyeic yiem naaiv norm ziangh hoc bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, dongh Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv ganh ziux goux dorh jienv ndau naaiv muoc naaic waangc bun ninh dorh, bun yie mbuo ih muonz cuotv dienx taaih nyei yietv nyeic, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun Ziouv nyei mbuox duqv ceng duqv taaih. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo cuotv dienx taaih, yie mbuo maaih juangc jienv muangx nzung, maaih daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maaih Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv, yie mbuo maaih zingh ginx nyei sienx fim. Tov Ziouv meih ganh ziux goux dorh jienv bun yie mbuo zoux cuotv daaih, mv zeiz ceng haaix dauh, mv zeiz taaih haaix dauh, mv baac yietc zungv fungx nzengc njang-laangc yiem Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc kungx Ziouv Tin-Hungh meih ganh puix duqv hnangv. Laengz zingh nyei Ziouv nyei en. Ziouv yaac ceix en zingh nyeic bun dongh muangx dienx taaih nyei mienh, maiv gunv yiem njiec haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv, yiem njiec haaix yiemc mienh. Tov Ziouv meih ganh bun ninh mbuo ziux goux yaac mbenc ziangx ninh mbuo nyei hnyouv, liuz lomh nzoih juangc jienv caux jienv yie mbuo lomh nzoih juangc jienv yiem naaiv dienx taaih, weic haih duqv Ziouv nyei waac, weic haih duqv Ziouv nyei nzung, weic dongh bun yie mbuo haih jiu tong laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi ziouc yie mbuo jiez gorn, Ziouv ganh ziux goux jienv bun yie mbuo yiem gorn taux setv mueiz duqv Ziouv nyei baengh orn, yaac duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo. Yie mbuo juix naaiv norm ziouc Ziouv Tin-Hungh dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Leiz, leiz ndutv mienh fai? Leiz daaih ndutv mingh, daaih ninh manc-manc daaih lorqc, duqv manc-manc daaih manc bieqc oc. Ih zanc naaiv buatc ninh ndutv mi'aqv. Hnangv daaih mbuo zuqc tengx deix naaic mv bei buatc naaic deix jaav mun deix nyei oc. Ih zanc nor bun deix qangx mbuo yietc zungv naaiv, ih zanc mbuo maaih biei dauh oc, duqv zorqv yieqv mienh muoz-doic oc, gorngv taux deix yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo hnangv haaix nor oc. Tov zuiz ziangh hoc bun Kaeqv Fuqv fin-saeng ndaangc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ndau wuov, jiex daaih norm leiz-baaix naaiv, haiz ndau wuov nyauv dien nyei, weic zuqc suiv faaux Zingh Maix daaih, yiem Zingh Maix. Liuz nor aengx mbenc zipv mv deix mienh lunx mienh lorqc, zipv mbuo. Se zuov jienv mbuo daaih nziaauc, zuov jienv mbuo daaih nziaauc, mangc gaax Tin-Hungh dorh jauv nor haih duqv daaih nziaauc yiem naaiv, buangh yiem naaiv Zingh Maix. Liuz nor mbenc gunv deix jauv la'haaix yaac aengx ndau wuov maaih deix jauv caux ndau wuov Janx, maaih i fingx Janx, mv zeiz mbuo mienh oc, maaih i fingx Janx daaih, ninh mbuo oix maaih gong yiem naaiv dienx taaih, zuqc caux ninh mbuo caangh laangh. Yaac maaih deix siang-gong-mienh, maaih i buo dauh siang-gong-mienh duqv caux ninh mbuo siang-gong-mienh gorngv waac la'haaix. Naaiv se ziex deix naaiv leiz-baaix naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, mv baac buatc nyauv nyei, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv Zingh Maix naaiv, mv jorm mv yuoqv oc, kuh yiem nyei, maaih deix mbiungc mv baac mbiungc mv hlo, mbiungc faix nyei, lungh yaac mv opv hnangv. Mba'hnoi nor da'sioux camv daaih kouv, tauv sienx mv cuotv mv zeiz aqv. Ih zanc hnangv buatc lungh njang, lungh ndorm zanc mingh yangh jauv lungh njang nyei, maaih ndiangx maeng nzengc, ndorm jauv-hlen maaih ndiangx maeng aqv, kuh yangh jauv nyei oc, gunv benx a'hneiv nyei. Laengz zingh. Gorngv mbuox naaiv ndaangc naaiv, laengz zingh oc. Zingh camv oc fin-saeng. Aengx jiex mingh bun ziangh hoc wuonh douz fin-saeng oc. Gorngv jiu tong caux mienh muoz-doic oc. O, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih yietc norm leiz-baaix liuz bun mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Liuz yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih se gorngv zorqv haaix nyungc gong daaih gorngv nor maiv haih gorngv haaix nyungc, mv baac se mbenc Ziouv nyei waac hnangv yietc gau nor hnangv. Liuz taux leiz-baaix hnoi, zunh doz yiem leiz-baaix hnoi liuz yiem da'hmz wuov muonz yaac maaih Ziouv nyei waac yiem bun jiu-baang doic, se gong daaih yietc norm leiz-baaix daaih hnangv naaic hnangv. Liuz tov zorqv yie yietc zungv, liuz tov yietc zungv caux yie bieqc daaih duqv buangh doic yiem naaiv liuz, sieqv jienv ziangh hoc juangc jienv caux yie mbuo lomh nzoih jiu tong doic yiem naaiv oc. Tov zorqv yie yietc zungv, tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc. Aengx taux Wuonh Ziouv fin-saeng. Ziouv Sen oc. Ziouv Sen, Ziouv Sen fin-saeng. Zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv guangc jienv ziangh hoc daaih muangx dienx taaih yiem ih muonz oc. Se gorngv taux gorngv gong nor, nyei gong se mv maaih wuov ndongc haaix, tiuv ndongc haaix. Jiex nyei se mbenc sou caux wuov dorh leiz-baaix caux wuov baaux nzung yiem wuov jiu-baang oc. Liuz aqv, nyei gong se mbuo naaic hnangv. Liuz njaaux deix mienh lunx dongh wuov ninh mbuo oix jiex wuom nyei leiz wuov orqc, se mbuo naaiv hnangv. Mv gaengh maaih haaix nyungc gong tiuv oc. Hnangv naaic, yie duqv gorngv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Juix ziangh hoc bun ganh dauh. Leiz oc, nqa'haav laai wuov dauh. Zorqv yie yietc zungv oc, laengz zingh Ziouv. Yie ganh norm, yiem wuov norm leiz-baaix taux naaiv, yie yiem naaiv nor yie dingh doqc Ging-Sou horqc nyei sou baac liuz, yie yiem jienv naaiv nor, dongh yiem wuov tuonx yie duqv gorngv taux yie mbuo mingh norm wuic bun dongh wuov guh hanh nyei gu'nguaaz ninh mbuo maaih deix mv maaih die maa wuov, ninh gan yie mbuo duqv mingh nor, duqv caux ninh mbuo duqv buangh yaac duqv hiuv, duqv caux ninh mbuo juangc jienv nyienz a'nziaauc nor, yaac duqv hiuv ninh mbuo jiex naaic norm wuic maaih 30 laanh fu'jueiv mv bei nor, ninh mbuo nor maaih deix yaac maaih die hnangv, maaih deix yaac kungx maaih maa, maaih deix nor yaac liemh die liemh maa mv maaih nor, benx guh hanh dorn sieqv camv nyei. Yie mbuo duqv mingh nor, juangc jienv duqv caux ninh mbuo nziaauc i hnoi nor, gengh haiz longx haic nyei. Jiex laaic nor yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv dongh yie mbuo mangc yie mbuo nyei phone wuov buatc duih mbiungc, mv baac laengz zingh Ziouv naaic deix i hnoi yie mbuo mingh nor, lungh gengh yuoqv gau, mv baac duqv nyienz nziaauc yiem wuov mbong mv gunv gengh haiz yuoqv haic, mv baac se haiz longx nyei, duqv jiu tong duqv hiuv taux camv, duqv juangc jienv duqv jiu tong ndongc haaix. Jiex daaih yie nyei se maaih mbuo laaic hnangv oc. Laengz zingh. O, laengz zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh haic dongh mbuo dauh dauh duqv gorngv taux mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih nyei gong oc. Taux yie ganh nor, yietc norm leiz-baaix jiex daaih se longx nyei. Yie duqv mbenc deix sou, mbenc deix njaaux nyei waac weic bun fu'jueiv faix nyei yiem yie mbuo nyei dorngx leiz-baaix dorngh. Yiem yie mbuo nyei dorngx nor, maaih deix fu'jueiv faix kuv jaang oix hoqc hlo hoqc hiuv, mbenc deix bun ninh mbuo duqv hoqc deix Ging-Sou, doqc deix Ging-Sou nyei waac la'aengx liuz duqv baaux deix nzung, la'aengx zoux nauc nyitc nyei jauv se longx nyei. Aengx jiex mingh se Fuqv Fin-Saeng aac, ndaangc mbuo oix muangx gouv caux Ging-Sou nyei waac nor, mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Tov Fin-Saeng bungx diuh nzung bun mbuo lomh nzoih muangx. Ok, duqv nyei oc. Mv diuh nzung nyei eix leiz gorngv taux mbenc zuov Ziouv Yesu nzuonx daaih nor oc. Ndau mbuo se muangx gaax. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv deix mienh lunx mienh duqv baaux nzung bun yie mbuo muangx, gorngv haaix longx haic, gorngv zuov jienv, mbenc jienv zuov Yesu nzuonx daaih. Naaiv maaih mienh caux mbuo jiu tong camv nyei oc. Mangc gaax, haih mbuo caux ninh mbuo jiu tong deix fai. Liuz nor ndau wuov yie buatc ndau wuov M'Leiz yaac ndutv mingh daaih dangh bieqc bei mbuo aengx mbuox Sen oc. Sen aac, ndau wuov Wuonh Sen se gorngv meih muangx jienv nor meih aengx daaih gaengh bieqc oc, meih aengx daaih gaengh bieqc. Gunv binc bieqc daaih nongc phone bieqc duqv nyei oc. Laengz zingh camv. Hnangv naaiv bun ziangh hoc naaiv oc, naaiv aac. Laengz zingh duqv mbuo duqv lomh nzoih muangx naaiv diuh nzung. A'jang mbuo buatc maaih dauh dorc nor buang waac daaih, benx Janx Yienh Yinh waac nyei fai? Ninh gorngv a'hneiv haic duqv buang nor, laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih ziex dauh nyei. Ih norm ziangh hoc nor, zien-zien nor, ih hnoi benx M'Leiz nyei, oix zuqc gorngv biaa buon nyei sienx fim nyei gouv nyei fai? Benx M'Leiz. Mbuo zuov M'Leiz bieqc ndaangc fai? Haaix dauh M'Leiz gaengh bieqc mv bei buatc duqv ninh, haaix dauh weic zuqc se gorngv nzunc baav ninh nongc phone nor, ndau wuov, ninh nongc phone fai nor, ndau wuov mienh yietv heuc nor ninh za'naaic ndutv mingh nyei aqv. Se gorngv ninh nongc phone nor mienh yietv heuc bieqc ninh phone ninh za'naaic nzaeng jienv bieqc lorqc, ninh za'naaic ndutv mingh. Naaiv hnamv daaih bun fin-saeng ndaangc duqv nyei oc, ndau wuov bun fin-saeng ndaangc liuz naaiv dangh mbuo manc-manc aengx. Hnangv naaic nor se bun Wuonh Douz fin-saeng ih muonz dorh Ziouv nyei waac taux mbuo, bun mbuo lomh nzoih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Tov ziangh hoc bun Wuonh Douz fin-saeng oc. Oc, laengz zingh oc. Liuz zien-zien naaiv taux Muoc Leiz orqc, ninh biaa buon sienx fim, mv baac ninh bungx fienx daaih bun yie, ninh gorngv tov zuiz camv, ninh nyei phone jorm haic, mv duqv bieqc, bieqc mv duqv, bieqc liuz aengx cuotv mi'aqv, bieqc liuz aengx cuotv mi'aqv. Ninh gorngv naaic, hnangv naaic ninh maiv haih bieqc daaih caux fai gorngv dongh sienx fim nyei gouv bun mbuo duqv muangx. Liuz taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv corngh Ziouv nyei waac orqc. Mbuo jangx duqv nyei yiem luoqc hlaax se mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh hnamv yie. Ih muonz mbuo yaac juangc jienv aengx hnamv corngh taux juangc naaiv norm hoc-dauh. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 12 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, i yiemc hnangv orqc. Lomaa Sou 12 zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Mbuo juangc jienv bangc naaiv deix i yiemc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv liuz, mbuo juangc jienv hnamv corngh taux Ziouv nyei waac gorngv taux Tin-Hungh hnamv yie orqc. Yie tov doqc Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic, meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc naaiv deix i yiemc Ging-Sou jiex daaih. Guien haic orqc, yietc zaang Ging-Sou mv deix i yiemc, maaih camv mienh mbuo doqc Lomaa Sou laeh. Yie haiz maaih dauh dorc gorngv mbuox yie gorngv ninh haiz Lomaa Sou haiz yaauc haic, doqc mingh doqc daaih, doqc gau gorngv taux deix yiem haaix zaang ninh hiuv liuz, ninh gorngv ninh doqc duqv 18 nzunc, gengh longx haic. Liuz ih muonz mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv hnamv corngh taux Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 12 zaang yiem da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Liuz mbuo juangc jienv duqv doqc jiex daaih. Liuz taux naaiv mbuo bun nqoi daaih zoux buo ginc, mbuo juangc jienv corng taux Ziouv nyei waac gorngv taux Tin-Hungh hnamv yie orqc. Da'yietv yiemc ninh gorngv naaiv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Weic naaiv da'yietv ginc yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv corng taux Ziouv nyei waac zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Se mv zeiz gorngv njaaux haaix dauh, mv baac yie yaac fih hnangv oix dorh Ziouv nyei waac daaih kauv yie ganh, hoqc taux yie ganh, donv taux yie ganh ndaangc. Da'yietv ginc yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv corng se ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo nyei hoc dauh gorngv Tin-Hungh hnamv yie, ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv fai? Mbuo naaic mbuo ganh, yie oix zuqc ganh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Baulo gorngv joux waac ninh gorngv naaiv nor, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Mv joux waac gorngv ndongc naaic liuz mbuo hnangv nor haih samx duqv ndongc haaix? Mbuo mv haih gorngv daaih funx ndongc haaix, zorqv Tin-Hungh nyei hnamv funx daaih ndongc haaix. Mv baac mbuo haih zorqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo haih zieqv fai haih buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei ong-gux, yiem mbuo nyei diex maac, fai yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo tauv nyei qiex, yiem mbuo nyei gong zoux, yiem mbuo mangc duqv buatc nyei yietc zungv, fai mbuo gorngv nyei waac, liemh mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei wuonh zaang, yietc zungv maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaic nzengc. Weic naaiv, mbuo oix zuqc zieqv duqv fai ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Maaih camv mienh zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei fuqv doz liouc yiem ganh dauh daaih. Laaic nziex gorngv naaic mbuo puix duqv, laaic nziex gorngv naaic mbuo maaih cong-mengh, fai mbuo guai, liuz mienh horpc zuqc hnangv naaic nor bun mbuo nyungc waac. Se gorngv mv bun naaic hnangv gorngv dorh mienh zoux daaih kuei mbuo fai mienh zoux daaih ziqc zuiz mbuo fai mv zeiz hnangv naaic. Mbuo nyei hnyouv maaih camv mienh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hungh haic nyei caux bouc hnamv mingh dorngc hnangv naaic nor. Liuz mbuo mv buatc taux die maa nyei hnamv, mv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem ong-gux, yiem die maa, yiem njiec taux mbuo, yiem mbuo nyei jiu-baang doic, laangz zong doic, mbuo nyei gorx-youz yietc zungv Tin-Hungh nyei hnamv yiem njiec taux naaic nzengc. Hnangv ih muonz yie mv zeiz puix duqv cuotv naaiv, caux yie mbuo ziex dauh yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv, mv zeiz gorngv puix duqv, mv zeiz gorngv maaih cong-mengh, mv zeiz gorngv maaih wuonh zaang, mv zeiz gorngv hiuv duqv Ging-Sou longx, yie mbuo puix duqv cuotv naaiv. Mv zeiz. Yietc zungv se weic Tin-Hungh nyei en, yietc zungv se weic Tin-Hungh nyei hnamv nzengc hnangv, mienh muoz. Weic naaiv mbuo oix zuqc mouz dauh, mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, ganh lengc jeiv nyei zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx daaih ganh lengc jeiv nyei sienx Ziouv. Sienx fim naaiv se oix zuqc maaih lengc jeiv nyei sienx fim, mbuo cingx daaih duqv yiem tin-dorngh guoqv. Ging-Sou camv norm dorngx mengh mengh nyei gorngv juangc zoux gong, juangc coux bueix jienv, mv baac Ziouv oix dorh dauh mingh, oix guangc yietc dauh yiem. Naaiv se bun mbuo buatc taux yietc dauh mienh nyei sienx fim hnangv maiv haih njoux duqv yietc biauv mienh. Mouz dauh ganh maaih nyei ganh nyei sienx fim, Tin-Hungh oix mangc mouz dauh liuz zipv wuov dauh mingh fai njoux wuov dauh. Naaiv se oix zuqc ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv yie, liuz mbuo cingx daaih lengc jeiv nyei sienx Ziouv, gaanv jienv Ziouv mingh. Maaih camv mienh mbuo zieqv maiv duqv. Mbuo mingh zoux leiz-baaix fai mbuo sienx Ziouv ei mienh weic zuqc mbuo zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo maiv maaih lengc jeiv nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv bangc naaiv douc Ging-Sou, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh yie. Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh yie. Wuov joux mbuo zorqv daaih gorngv daaih benx yie. Liuz yie ziouc tov, se Baulo tov oc, se mbuo mouz dauh oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Naaiv se da'yietv ginc ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz mbuo juangc jienv jiex mingh da'nyeic ginc. Mbuo zieqv duqv ganh, fai mbuo ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo liuz naaiv nor, da'nyeic ginc mbuo ziouc ganh a'hneiv zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo mouz dauh fai hnangv yie, Yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie, liuz yie ganh ziouc haiz buangv hnyouv ganh oix zorqv ganh bungx bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv yie camv haic. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc gorngv nyei orqc, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh bungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Zorqv ganh bungx bun Tin-Hungh liuz, mbuo oix zuqc aengx zieqv duqv se maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo nyei maengc, mbuo gorngv nziex naaic, mbuo zorqv mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo baaux nzung, mbuo douc Tin-Hungh nyei doz naaic, jaaix jiex aqv. Duqv mienh camv hiuv taux laaic, nziex gorngv naaic mbuo maaih mengh aqv, Tin-Hungh a'hneiv mbuo aqv. Mv zeiz. Zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv jiex mbuo yietc laangh mienh se mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc se mbuo nyei hnyouv se benx jaaix jiex. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei wuonh zaang, yietc zungv zorqv bun Ziouv naaiv se jaaix jiex. Yiem da'yietv naaiv yiemc Ging-Sou naaiv joux waac gorngv, mv baac maaih maengc nyei. Mv joux waac maaih maengc naaiv se ndo haic, jangv haic. Mbuo camv mienh mbuo gorngv mbuo zorqv mbuo fungx bun Tin-Hungh, yie leiz-baaix hnoi mingh zoux leiz-baaix, taux da'luoqc wuov muonz nduov mingh hoqc nzung, yie yaac mingh hoqc nzung. Taux ziangh hoc faaux baaux nzung, yie yaac faaux baaux nzung. Lengc jeiv nzung, yie yaac faaux lengc jeiv nzung. Taux mienh lunx mienh nyei wuic, yie yaac mingh. Mv baac longc jienv jiex mbuo nyei hnyouv maaih taaih Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv zien sienx Tin-Hungh fai maiv maaih. Mbuo nyei maengc naaic za'gengh ziangh fai maaih maengc nyei fai mv maaih. Hnangv yiem Yo^han Sou 15 zaang nyei oc, gorngv taux a'ngunc hmei caux a'ngunc nquaah. Naaiv se gorngv taux zien ziangh maengc caux mv zeiz maaih ziangh maengc. Zien ziangh maengc se maengc duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yesu Giduc zoux maengc nyei gorn-ndoqv, benx a'ngunc hmei, mbuo benx nquaah ziangh jienv. Maaih maengc se caux Giduc ziangh jienv. Hnangv naaic gorngv taux mv joux waac maaih maengc naaiv, ninh mv zeiz gorngv bouh tong haaix dauh se maaih maengc nzengc. Zeiz nyei, lungh ndiev maanc mienh, mv zeiz dauh dauh maaih deix mv gaengh sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo yaac ziangh aengx maaih deix gauh duqv siouc nyuonh ndaauv mbuo sienx Ziouv mienh. Mv baac mv joux waac gorngv maaih maengc naaiv se yietc liuz nyei maengc, jiex liuz mbuo mv doic liuz aengx jiex mingh. Naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc naaic, liuz mbuo ziouc ganh zorqv ganh fungx bun, se maaih maengc nyei se sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo nyei maengc bangc kaux Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv, liuz aengx cing-nzengc nyei, se yietc zungv Ging-Sou hatc nyei waac se mv zoux, donv nyei waac se zoux, naaiv se cing-nzengc nyei maengc. Ninh gorngv hnangv nor, aengx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Maaih camv mienh qun-qun bieqc leiz-baaix biauv, mv baac Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc se zoqc nyei. Weic naaiv Tin-Hungh hnamv yie. Tov zorqv joux waac naaic daaih, mbuo mingh leiz-baaix biauv, mbuo muangx dienx taaih, mbuo koi Ging-Sou baaux nzung, mbuo koi Ging-Sou doqc sou, mbuo koi baaux nzung sou, baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, liuz mangc gaax mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh a'hneiv nyei fai. Se gorngv maaih, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zorqv ganh zien-zien nyei fungx bun Tin-Hungh, hnangv ndaang nyei ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh nor. Naaiv se Tin-Hungh a'hneiv. Liuz da'faam ginc se hnangv nor, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh liuz mv gaengh gaux. Da'faam ginc se oix zuqc ganh bun Tin-Hungh goiv yienc. Yiem da'nyeic yiemc ninh gorngv hnangv nor, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic, meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc, weic zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie ganh. Liuz yie ganh nyei maengc yaac fungx bun Tin-Hungh. Liuz yie fungx bun Tin-Hungh liuz sueih binc Tin-Hungh goiv yienc yie. Ging-Sou gorngv duqv siang-nyungc zeiv. Yiem Ko^lin^to Sou ninh gorngv nor, siang-zeix daaih. Mbuo mienh naaic maaih joux waac ninh gorngv naaiv oc, zuangx buonv ong wuov torngx doqc, taux die wuov torngx yaac doqc. Liuz mbuo gouv jienv gorngv taux dorn-jueiv fai fun naaiv torngx naaic yaac zuangx buonv doqc hnangv naaic nor. Weic naaiv, naaiv joux waac naaic se gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, yie haiz gorngv naaic yie buatc za'gengh zuqc deix nyei. Weic zuqc die daaih zuangx, dorn daaih zuangx die, die daaih zuangx ong, zuangx jienv hnangv naaic nor, zuangx mv camv mv baac zuangx zoqc nyei. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh liuz gorngv bun Tin-Hungh goiv yienc liuz duqv siang-zeix daaih fai duqv siang-nyungc zeiv naaiv maiv zuangx aqv. Liuz Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc zuangx haaix dauh? Zuangx Giduc. Weic naaiv, oix zuangx Giduc se baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc, goiv nzengc. Jangx jienv oc, goiv nzengc, mv zeiz goiv 50, fai mv zeiz goiv 99, fai 99 aengx lengh nduoh. Mbuo buatc ih jaax hnoi ninh mbuo nyei jiem oc, biei norm nduoh, mv zeiz goiv yienc hnangv naaic, mv baac oix zuqc goiv yienc nzengc. Mbuo nyei hnyouv se mbuo nyei hnyouv hnamv caux hnamv nyei jauv se mbuo yietc laanh mienh maaih i norm dorngx, mbu'ndongx fim jiex, ba'nziu caux nqorngv-famv. Ninh haih borqv daaih juangc jienv zoux gong, caangh laangh daaih juangc jienv zoux gong, hnamv mienh fai nzorng mienh fai ginv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh liuz, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc dongh mv deix i norm dorngx, liuz bun mbuo haih duqv siang-nyungc zeiv daaih gan longx Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv yie, weic zuqc Tin-Hungh hnamv yie fai Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv se hnangv naaic nor, bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh njaaux. Ih jaax hnoi mbuo mv mbuoqc mienh, m'dauh laaic zoux fin-saeng nyei mv buatc ninh nyungc zeiv mv longx, gorngv waac mv hiuv simv, gorngv waac hlaang. M'dauh laaic gorngv fu-sux Ziouv daaih lauh mv baac mv maaih nyungc zeiv longx. Haaix nor, die maa gorngv sienx Ziouv daaih lauh, ong-gux gorngv sienx Ziouv daaih lauh mv buatc tiuv, heuc yie gorngv yienc yie haiz mv mbuoqc. Fu'jueiv fai mienh lunx nyei fiem-fingx hnangv naaic nor. Mv baac mbuo mv zeiz bun die maa goiv, mv zeiz bun ong-gux goiv, yaac mv zeiz bun fin-saeng goiv, mv baac hnangv da'faam ginc mbuo juangc jienv gorngv nor, bun Tin-Hungh goiv. Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, dongh nanv jienv mbuo nyei qiex bun mbuo duqv maengc ziangh ndaauv fai nangv nyei Tin-Hungh, dongh haih mietc mbuo nyei orqv sin caux mbuo nyei lingh wuonh, ninh oix goiv yienc mbuo. Hnangv naaic, mbuo buangv hnyouv bun ninh goiv yienc nyei fai? Se gorngv baamh mienh mbuo mbuoqc mv duqv bun baamh mienh goiv yienc liuz, Tin-Hungh dongh zeix meih daaih wuov dauh, dongh nanv jienv meih nyei qiex, gem jienv meih nyei qiex, bun meih duqv maengc ziangh ndaauv fai maengc ziangh nangv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz nzengc, fai meih nyei orqv sin, meih nyei lingh wuonh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz. Hnangv naaic, kungx bun Ziouv Tin-Hungh goiv, meih aengx maaih haaix nyungc mv mbuoqc nyei fai? Yie sienx gorngv mbuoqc nzengc oc. Weic naaiv ih muonz juangc jienv gorngv taux Tin-Hungh hnamv yie. Mbuo juangc jienv gorngv jiex daaih buo ginc. Da'yietv se mouz dauh, yie ganh yaac baac, mbuo doz ganh yaac baac, oix zuqc ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, doqc Ging-Sou camv, muoz mienh njaaux camv ndongc haaix, mv baac mv mbuoqc, mv yiem mbuo nyei hnyouv. Ganh zieqv duqv ganh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih sienx wuonv Ziouv. Liuz zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, mbuo hnangv nor, maaih gaeqv fai? Mv zeiz. Oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Zorqv fungx bun Ziouv Tin-Hungh liuz yaac mbuoqc Tin-Hungh goiv yienc mbuo, bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, bun mbuo duqv siang-nyungc zeiv daaih bun mbuo hnangv naaic nor. Oix hnangv naaic, se mv zeiz zuangx baamh mienh, mv baac zuangx Giduc, zuangx Yesu. Se mv zeiz zoux, zuotc baamh mienh zoux nyei sic, mv horpc Tin-Hungh nyei sic, se zuotc ninh mbuo mv zeiz, mv baac zuotc Giduc zoux nyei. Naaiv se ih muonz Ziouv nyei waac buo ginc, bangc yiem Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc, da'2 yiemc njaaux taux yie ganh. Hnamv jienv dongh yie gorngv jiex daaih nyei waac, mv zeiz gorngv njaaux haaix dauh, mv baac muangx hnamv jienv oix maaih joux baav haih tengx duqv dongh muangx dienx taaih nyei mienh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mouz dauh, bun mbuo maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh hnamv yie. Laengz zingh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Laengz zingh wuonh doqc fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac taan taux mbuo yietc zungv duqv muangx Ziouv nyei waac oc. Fin-saeng yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv se maaih bun dauh dauh mienh oc. Mv baac bun mbuo zuqc zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv, aengx fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun ninh ganh dorh mbuo, yaac aengx goiv mbuo nyei maengc haih zuangv taux ninh, horpc puix zuqc, horpc puix duqv ninh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh fin-saeng. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv taux fin-saeng nyei gong jiex jienv mingh oc. Aengx jiex mingh nor, Ziouv Sen fin-saeng aac, ih zanc bun ziangh hoc fin-saeng gorngv taux ih muonz haiz nyei Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor haih tengx duqv fin-saeng nyei fai? Tov gorngv mbuox deix yie mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov muoz naaic mbaangc bun ziangh hoc yie gorngv taux ih muonz duqv Ziouv nyei Ging-Sou waac dongh taux yie nyei hnyouv. Naaiv yiemc Ging-Sou se bun taux mbuo mouz laanh mienh. Laengz zingh mbuo doqc fin-saeng gorngv duqv Ziouv nyei waac longx haic, yaac orn taux yie nyei hnyouv. Zinh ndaangc nor, yie zieqv mv gaengh duqv Ziouv nyei hnamv nor, yie mv nangc oix mingh zoux leiz-baaix aqv. Weic zuqc mbuo mingh naaic mbuo haiz mv duqv haaix nyungc aqv. Mv baac njiec nqaang nor aqv, duqv zipv Ziouv liuz aqv, mbuo ganh nyei maengc zieqv duqv Ziouv nyei hnamv liuz aqv, oix fungx ganh nyei maengc bun Ziouv longc. Weic zuqc yie hnamv gorngv, se gorngv mbuo oix bun Ziouv longc nor aqv, lunx nyei ziangh hoc bun Ziouv longc, nziex mbuo maaih qaqv mbuo haih zoux duqv deix baav Ziouv nyei gong. Mv baac se gorngv nziex mbuo lauh gox daaih, mbuo hnamv mbuo oix bun Ziouv longc mv baac mv maaih qaqv, mingh mv duqv haaix aqv. Hnangv naaic, Ziouv mv haih longc mbuo aqv. Hnangv naaic yie liuz yie cingx fungx yie nyei maengc. Maiv gunv aqc nyei, zoux Ziouv nyei gong naaic benx aqc nyei, mv baac yie fungx yie nyei maengc bun Ziouv longc. Sueih Ziouv nyei za'eix longc, se gorngv mbuo, Ziouv oix heuc mbuo zoux haaix nyungc, dongh mbuo zoux duqv mingh nyei, mbuo zoux duqv jiex nyei, mbuo gunv fungx hnyouv bun Ziouv longc mbuo. Weic zuqc mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv Ziouv longc mbuo naaiv se Ziouv yaac bun mbuo juangc jienv ninh nyei gong, se njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh orqc. Mbuo duqv naaiv norm en se benx hlo haic nyei en. Hnangv naaic, mbuo mv zeiz gorngv haiz kouv nor mv zoux, mv baac mbuo zuqc zieqv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh mbuox taux ganh dauh mienh, liuz bun ninh mbuo yaac haih duqv njoux hnangv mbuo nor. Mv zeiz gorngv mbuo hnamv Ziouv liuz, mbuo haiz Ziouv korv-lienh mbuo liuz, Ziouv naaic ziangx mi'aqv nyungc wuov. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh Ziouv zeix daaih laaix maaih jaax-zinh haic, Ziouv yaac longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong yiem naaiv baamh gen. Lengc jeiv nyei se mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv mbuo zieqv mv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv haaix nor mbuo cingx haih dorh Ziouv nyei hnamv mingh mbuox taux ganh dauh? Mbuo zuqc hnamv longx-longx nyei, weic zuqc mbuo zieqv duqv nor aqv, mbuo cingx haih biux mengh taux Ziouv nyei hnamv bun taux ganh dauh. Lengc jeiv nyei se biux mengh taux Ziouv nyei hnamv yangh mbuo nyei ziangh yiem naaiv seix zaangc, Ziouv hnangv haaix nor hnamv mbuo orqc. Laengz zingh mbuo doz fin-saeng, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng orqc. Tov ziux ziangh hoc bun muoz naaic oc. Laengz zingh Ziouv Sen fin-saeng oc. Liuz, ih zanc nor mbuo nyei ziangh hoc maaih maiv ndaauv fai fin-saeng, mbuo daux gaux weic deix mienh lunx mienh. Liuz aengx maaih haaix nyungc daux gaux weic nyei fai fin-saeng aac? Naaiv ndau wuov, yie tov timv dien ndau wuov weic zuqc yie mbuo Ging-Sou haiz orn hnyouv nyei. Laengz zingh, laengz zingh mbuo doz fin-saeng oc, fin-saeng. Yie hnamv daaih fin-saeng gorngv maaih buo ginc. Da'yietv se gorngv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic za'gengh haiz ndau wuov haiz joux waac haiz za'gengh haiz dongz taux hnyouv. Yie hnamv daaih maaih ziex mbuo mienh camv haic, Giduc mienh corc camv haic, ninh mbuo sienx Ziouv nyei mv baac ninh mbuo za'gengh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo mv baac ninh mbuo za'gengh maiv zieqv, zieqv duqv nyei fai zieqv maiv duqv. Haaix dauh Mienh nyei maengc se gorngv ninh za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nor, ninh maengc tiuv nzengc. Ninh maengc za'gengh tiuv. Hnangv fin-saeng gorngv nor, oix zuqc nor gorngv mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh haih mbuoqc Tin-Hungh duqv, ninh nyei maengc yaac haih, ninh haih gorngv goiv yienc ninh nyei maengc ei hnangv Ziouv Yesu. Naaiv se gengh benx zien da'yietv nor, yie hnamv daaih maaih mbuo mbu'ziex dauh muangx dienx taaih mienh, ih zanc mbuo ganh yiem naaiv fih hnangv nyei, mbuo za'gengh zien zien zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Tin-Hungh nyei hnamv naaic za'gengh mv maaih haaix nyungc beiv duqv. Mbuo mv haih lorz haaix nyungc baamh gen nyei, naaiv baamh gen haih beiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh ganh bun ninh nduqc dauh Ziouv Yesu yiem nduqc dauh Dorn oc, yiem gu'nguaaic, yiem gu'nguaaic tin-dorngh kuh njien nyei dorngx. Maaih dauh zuqc gaengh cuotv daaih. Naaiv ninh bieqc naaiv gu'nyuoz nyei, mienh heuc naaiv ninh bieqc gu'nyuoz. Tov zuiz mienh muoz oc, tov zuiz mienh muoz, mienh heuc daaih naaiv fungx zoux. Dingh nyei laengz zingh. Tov zuiz oc, meih muangx jienv naaiv dienx taaih fai nor, se jienv naaiv nor mv haih caux meih gorngv waac oc, nor wuov, yie buatc maaih dauh dorh lorqc heuc yie naaiv, gorngv waac tov zuiz. Se zien haic oc, zien haic. Se gorngv mbuo za'gengh zieqv duqv, za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mv zeiz hungh hec, dauh dauh haih zieqv duqv. Se gorngv dongh ninh mbuo buatc mienh jiex daaih ninh mbuo maengc tiuv nzengc, yietv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh maengc, ninh mbuo deix naaic ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo hnyouv ndo ndo, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei buonc, ninh mbuo duqv seix jiex waaic nyei jauv, seix jiex ziex nyungc naaic, mv hnangv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic za'gengh tiuv duqv mbuo nyei maengc oc. Liuz nor, hnangv jangx fin-saeng gorngv, fin-saeng maaih gorngv wuov, ninh wuov, hnangv ong doqc, die daaih doqc, die zuqc dorn daaih doqc, daaih doqc jienv mingh daaih ei jienv mbuo nyei buonv hnangv nor, ei jienv naaic mingh maiv tiuv. Naaiv cuotv liuz Yesu tiuv hnangv. Fin-saeng nyei maengc hnangv meih gorngv nor, weic zuqc wuov nyei ong naaic hopv diuv henv. Nyei ong naaic hopv diuv ong. Weic zuqc zinh ndaangc nyei ong naaic benx yietc dauh sipv mienv ong, hopv diuv henv. Ninh nor cuotv daaih nqa'haav nyei die yietc dauh hopv diuv henv. Hopv diuv henv gorx nor, butv diuh inv. Mienh dongh hiuv duqv yie fai hiuv duqv yie mbuo nyei wuov doic biaux zong, ninh mbuo hiuv duqv lorqc. Nyei die naaic yietc dauh hopv diuv henv liuz nor, butv diuh inv. Ninh mbuo gorngv diuv bieqc taux wuov hnyouv fai diuv bieqc taux nqorngv-famv, mv hopv nor mv duqv, mv hopv nor haih kuv ndin wuov. Hnangv gorngv mbuo mienh fin-saeng, mbuo mienh waac heuc hnyouv norm baengc naaic, norm inv naaic. Wuonh doz fin-saeng naaic heuc hnyouv, meih hiuv nyei fai? Butv diuh inv fai butv diuh ndin fai mbuo mienh waac aqv. Hnangv janx waac naaic hiuv nyei, mv baac mbuo mienh waac naaic mv hiuv duqv norm mienh waac haaix nor gorngv. Dongh hopv diuv liuz, ndongc haaix yaac duqv zanv diuv hopv liuz nor, se daaih haih caux mienh gorngv waac, haih caux mienh souv ndau jiex mingh jiex daaih. Mv duqv hopv diuv nor, za'gengh souv maiv dingc, yiem maiv duqv, la'haaix daaih jiex mingh jiex daaih, zoux din zoux deic mv haih yiem mv duqv aqv. Ninh butv nyei die daaih butv haaix nor, butv norm dinv. Naaiv mienh daaih hnamv daaih, wuov kaeqv fuqv nor hlo daaih nor, daaih hnangv ninh die nor hopv diuv lorqc. Mv baac za'gengh naaiv daaih hopv diuv mienh mv lorqc, mv baac se sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh tiuv mi'aqv. Mbuo mv zuqc hnangv die, mbuo mv zuqc hnangv ong mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh goiv yienc, Tin-Hungh tiuv mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo maaih maengc hnangv Yesu. Mbuo mv haih maaih maengc hnangv wuov mbuo nyei ong-taaix die fai ong wuov buonc mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei jauv. Dongh zinh ndaangc mbuo hungx jienv wuov zuiz nyei jauv mingh, Tin-Hungh tiuv mbuo, mbuo yangh jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh tiuv mbuo. Tin-Hungh horpc zuqc zoux naaic fai? Tin-Hungh mv zoux naaic yaac duqv nyei, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo, ziouc daaih tiuv mbuo nyei. Mbuo naaic, mbuo nyei maengc naaic hungx jienv ndiev mbaengx mingh, hungx jienv ndiev zuiz bung, hungx jienv ndiev hmuangx bung mingh. Tin-Hungh buatc mbuo korv-lienh haic mbuo, hnamv mbuo, ninh ziouc daaih laengz daic tiuv mbuo nyei maengc, weic mbuo tiuv mbuo nyei maengc mingh njang nyei dorngx, mv bun mbuo mingh hmuangx nyei dorngx. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Naaiv bun ziangh hoc meih gorngv taux daux gaux nor se daux gaux weic mienh lunx mienh mangc gaax maaih haaix dauh fai maaih naaic. Haaix dauh maaih camv dauh lorqc. Mienh lunx mienh, koi ninh mbuo nyei borngz waac nyei fai? Borngz waac daaih wuov deix mienh lunx mienh nyei fai? Borngz waac nor, borngz waac, mbuo mborqv jangx wuov deix wuov. Luoqc mborqv nzaangc daaih. Ninh mbuo maaih deix daux gaux nyei waac nyei fai? Oix tengx. Naaiv maaih dauh nor, yie hnamv daaih naaic hiuv nyei, naaiv ninh heuc wuov Naaiv Zoih Sai Lorh, ninh gorngv daux gaux weic gauv wangc oc. Ninh gorngv dongh nduov wuov, ninh nyei naaiv dongh paaix nqorngv-famv wuov fai, Meiv Gorx paaix nqorngv-famv wuov fai? Zeiz nyei oc. Naaiv naaiv nyei gorx oc, naaiv gorx dongh paaix nqorngv-famv, paaix nqorngv-korqv oc, mv zeiz nqorngv-famv, paaix nqorngv-korqv. Mv naaiv haiz gorngv ninh corc nduov omx nyei nor oc, corc omx nyei nor, naaiv daux gaux weic oc. Mv dauh nor benx naaiv Naaiv Wangc nyei gorx oc, nduov wuov heuc Gauv Wangc. Daaih zingh naaic ninh buangh nyei lorqc, ninh ndiev ndiev cai biauv ninh mingh buangh ninh. Naaiv zanc aengx nzuonx Mungv Naan mi'aqv, nzuonx Mungv Naan mingh naaiv se nduov wuov nqorngv-korqv paaix mingh liuz hietv jaav nyei nqorngv-korqv, liuz naaiv corc omx nyei nor. Daaih ninh hnamv daaih nduov wuov nqorngv-famv daaih gaengh zieqv mv duqv taux deix jaav nyei ga'naaiv mv bei. Tov Tin-Hungh deix. Aengx daux gaux weic mbuo guanh nyei mienh lunx mienh, ih muonz maaih Li caux jienv Wuonh Sen maiv duqv bieqc caux mbuo. Li nor bieqc duqv deix nyei, mv baac ninh aengx internet ninh mv longx, ninh aengx cuotv mi'aqv. Daux gaux weic mbuo yietc zungv yiem naaiv. Aengx bun Kaiv Fuqv Fin-Saeng aengx dorh mbuo daux gaux, setv mueiz aengx daux gaux dingh ih muonz hnangv naaic fai? Haaix mbuo setv mueiz nduov wuov, dongh fin-saeng maaih deix hnyouv tipv fai fin-saeng aac? Fin-saeng maaih deix hnyouv tipv nor tipv deix oc. Bun coc. Zingh aac, bun coc se maiv nyungc tipv lorqc fin-saeng aac. Fin-saeng maiv hnyouv tipv fai? Maiv oc, fin-saeng aac. Yie laaic duqv fin-saeng maaih hnyouv tipv fai nor aeqv. Nduov wuov, Guei Sen fin-saeng youz ni maaih deix hnyouv tipv saah? Dengc jeiv nyei se tov mbuo yietc zungv daux gaux bun taux wuov mienh lunx mienh. Dengc jeiv se yiem naaiv baav bung oc. Ih zanc nor maaih deix ninh mbuo doqc ziangx sou liuz aqv, ninh mbuo duqv dingh hlaax i hlaax nyieqc nyei dorngx liuz, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo njiec naaiv mungv daaih zoux gong. Hnangv naaic yaac tov Ziouv ganh caux ninh mbuo dongh yiem. Dengc jeiv nyei se maaih camv nyei mienh lunx nor ninh mbuo njiec naaiv daaih nor ninh mbuo yaac mv gueix haaix dauh daaih aqv. Maaih deix nor ninh mbuo yaac zuqc mienh nduov nyei, zuqc janx nduov mingh zoux gong. Maaih deix yaac mv duqv nyaanh daaih aqv. Maaih deix nor daaih baeqc baeqc zoux gong hnangv. Mv baac lengc jeiv nyei se tov Ziouv Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo dongh yiem bun ninh mbuo haih mingh lorz buoqc zaangc nyei jauv. Weic zuqc mienh lunx mienh nzengc camv nor njiec mungv daaih, ninh mbuo, yie haiz maaih deix mienh lunx ninh mbuo mbuox yie gorngv ninh mbuo za'gengh haiz mv maaih Ziouv nyungc-nyungc aqv. Se gorngv-fiqv haic nyei. Hnangv naaic oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc, daux gaux weic deix mienh lunx mienh, daux gaux weic Gauv Waangc, daux gaux weic nduov wuov Sen oc, nduov wuov Wuonh Sen youz yie buatc ih muonz ninh zorqv nduov wuov zuqv jienv lui yaauc gorx nduqc jienv nduov wuov lui jaang naaiv aengx baix mba'biei daaih yaauc gorx bieqc mv baac internet mv henv mingh. Korv-lienh gorx ninh lorqc, yie buatc ninh fungx nduov wuov, yie mbuo heuc nduov wuov sticker fai cartoon daaih, mbuo mueic cuotv nzengc, mbuo mueic cuotv daaih ndaauv gorx. Ninh gorngv ninh ganh bieqc duqv internet maiv henv, korv-lienh aqv oc. Yiem zuqc kouv nyei dorngx, yiem zuqc leih go nyei dorngx, aengx caux nduov wuov Li oc. Buatc ninh mv baac maaih hnyouv gorx mv baac bieqc mv duqv weic zuqc jaa-sic mv nzoih, jaa-sic maiv henv. Mbuo daux gaux mangc gaax Tin-Hungh haih mbenc jaa-sic bun mv deix mienh lunx mienh fai bun deix mv deix, bun ninh mbuo maaih hnyouv nyei, mv baac mbuo jaa-sic yaac nzoih nyei haih bieqc duqv taux daaih fu-sux Ziouv nyei naaiv dienx taaih. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, Ziouv, laengz zingh meih Ziouv dongh meih ganh nyei kuv fienx, meih ganh longx haic nyei Ging-Sou duqv taux ih muonz, bun yie mbuo duqv muangx duqv haiz. Yaac mv daan yie mbuo duqv haiz hnangv, Ziouv aac, yie mbuo gengh oix bun mienh lunx mienh ziouc daaih duqv muangx haiz mv deix Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei zien hnamv, dongh mingh taux ninh mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh mv gorngv ninh mbuo yiem haaix, yiem jiex mbong fai yiem ndiev mungv, fai ninh mbuo yiem njang nyei dorngx, yiem hmuangx nyei dorngx, Tin-Hungh zungv hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh za'gengh hnamv ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac. Tin-Hungh mv haih guangc ninh mbuo, mv baac bun ninh mbuo mv nungx dorh ninh mbuo nyei m'zing mangc go fai mangc yiem naaiv baamh gen hnangv, bun ninh mbuo huin nqaang daaih mangc buatc meih Ziouv nyei zien hnamv, dongh meih Ziouv hnamv ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx ninh mbuo oc. Tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo. Mv gorngv ih zanc ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnyouv corc gan baamh gen nyei ziangh hoc, gan naaiv norm baamh gen nyei jaa-sic ziex nyungc za'gengh buatc nzueic, za'gengh nduov jienv mingh bun mienh haih leih go, hungx jienv wuov baamh gen leih jienv go, meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh hnamv ninh mbuo maaih norm hnoi, meih Ziouv za'gengh haih heuc ninh mbuo, dorh ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx daaih caux meih Ziouv horpc yaac yiem meih Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm baamh gen maiv maaih haaix diuh jauv dongh haih nzuonx duqv taux meih tin-dorngh guoqv wuov. Ziouv Tin-Hungh aac, yiem naaiv baamh gen se kouv nyei jauv, daic nyei jauv, mv maaih maengc nyei jauv. Maaih maengc se yiem meih Ziouv hnangv. Tov meih Ziouv dorh deix mienh lunx mienh oc. Yie mbuo yaac jangx taux ninh mbuo, yaac haiz maaih hnyouv guaax taux ninh mbuo, yaac nzauh taux ninh mbuo nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh mbuo yiem zingh nqoi daaih mangc buatc meih Ziouv nyei zien hnamv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo Ging-Sou duqv njaaux taux yie mbuo hnangv naaiv nor. Ziouv yaac aengx jangx taux ndau wuov Li caux Sen, ninh mbuo i dauh za'gengh maaih hnyouv fu-sux meih Ziouv nyei, aengx caux jienv ndau wuov Wuonh Doz fin-saeng caux jienv naaiv, aengx caux jienv ndau wuov Ziouv Sen fin-saeng yiem naaiv, Guei Sen fin-saeng yiem naaiv fih hnangv nyei, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv fungx ninh mbuo maengc bun Ziouv, fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv ganh ginv ninh mbuo, fai meih Ziouv ganh heuc ninh mbuo, meih Ziouv ganh dorh ninh mbuo daaih taux naaiv, daaih fu-sux meih Ziouv yiem naaiv dienx taaih. Tov meih Ziouv tengx ninh mbuo. Yaac lengc jeiv nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo haiz nzauh taux i dauh muoc, caux dauh youz caux dauh muoc ninh mbuo jaa-sic maiv nzoih, zoux bun ninh mbuo maiv haih bieqc naaiv. Gorngv ninh mbuo mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv ziex nyungc mbenc ziangx, mv baac taux ziangh hoc jaa-sic maiv henv, maiv duqv bieqc naaiv. Tov meih Ziouv tengx oc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx bun ninh mbuo maaih hnyouv yaac maaih jaa-sic nzoih fu-sux Ziouv, mv bun ninh mbuo ndortv zuqc haaix nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih. Yaac tov Ziouv ceix deix fuqv bun ninh mbuo fih hnangv nyei, bun ninh mbuo mv guaax hnyouv, mv fai mv nzauh hnyouv taux mv deix jauv, bun ninh mbuo bun hnyouv mun, bun ninh mbuo maaih njien-youh hnyouv a'hneiv corc fu-sux Ziouv meih Ziouv mingh. Yaac aengx jangx taux dauh Gauv Wangc Youz, Ziouv Tin-Hungh aac, ninh duqv paaix ninh nyei m'nqorngv, weic zuqc ninh m'nqorngv-korqv ndutv mingh, zorqv jaav nyei daaih hietv jienv corc omx, corc maiv gaengh longx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx oc. Tov meih Ziouv tengx, tov meih Ziouv sung meih nyei maaih hatc maaz nyei buoz huo njiec ninh m'nqorngv, bun ninh nyei m'nqorngv-famv fai bun ninh nyei nziaamv-fei haih zipv duqv mv norm jaav nyei ga'naaiv yiem jienv ninh m'nqorngv, bun yaac haih maaih longx nyei, maaih cong-mengh nyei, cin wangc siangx nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, aengx caux ninh mbuo hnamv doic, caux ninh nyei dorn, caux ninh nyei sieqv dorn, tov meih Ziouv yaac tengx jienv. Yie mbuo dor-ziec meih oc. Ih muonz yie mbuo oix dingh njiec naaiv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh duqv en duqv fuqv caux meih Ziouv camv jienv faaux. Maaih haaix dauh maaih baengc fai maaih haaix nyungc, tov meih Ziouv hiuv nyei, tov meih Ziouv yaac tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo dor-ziec meih hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu sin mbuox. Aamen. Aamen. Haaix dauh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv. Laengz zingh a'naaic, a'naaic mv gorngv ninh mienh waac maiv nangc henv oc, maaih 50 buonc nyei qaqv hnangv, mv baac ninh longc ninh 50 buonc nyei qaqv fu-sux Ziouv, mv maaih 100 nyei qaqv lorqc. Mienh waac mv baac maaih hnyouv hnamv daaih maiv lauh nor, a'naaic nyei mienh waac za'gengh mbiaangx lorpc-lorpc nyei oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc naaiv. Caux jienv Wuonh Doz fin-saeng, caux jienv Ziouv Sen fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor ih muonz mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Dieh hnoi leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv buangh doic. Hnangv nor oc, bye bye. Mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye mienh muoz.